Wah, sakenapian duéné, micayang ngaturang ring titiang, asapunapi upeti sané mamanti dadi mangkin. Yén indik upeti panjak-panjak sané kagamel antuk titiang sampun sami-sami sampun ngajeng ka puri, punika Ratu Bapa. Manut dadi atur sakenapian duéné sapunika. Méweh rasaipun jaga ngatur uningayang ring déwék titiang napi malih ring Cokor Déwa. Minab mangkin puniki asibak kangin ipun belin titiang sané nguasa, daya mangkin belin titiang mangda matur. Sakadi aturipun Paman. Yén salami uningayang titiang, sakancaning panjak rauh mriki nangkep. Ritatkala ipun ngaturang upeti, setata ipun I Paman Werda masesapan matur sugih. Sakéwanten wiakti, patut sakadi baos beli, wantah wénten sané nénten jangkep aturan. Menawi ring sisi kangin genahipun beli. Ané sisih kauh Paman kan ané nyelag. Sampun, sampun pisan titiang ngwilangin sareng Sedan Agung duéné, sampun sami panjak duéné, indayang Cokor Déwa mapaica maweh alin titiang. Nah, bener. Manut tekén atur di Paman Werda. Sisi kangin Paman pengisi. Nang Paman matur nak kéngkén sejatiné. Manut sang lugra. Kadi baos Cokor Déwa, kadi aturipun I Werda, gumanti patut titiang sané gumanti damel. Sisi kangin rauh kesedihan agung duwé sarampian. Manut aturipun ring titiang, nah, maka sami sampun patut ka puri, maka sami sampun patut ka puri. Ten wénten ring titiang, ten wénten. Upetiné ané gamel Paman suba sami katut ka puri. Yén silahang gelah ring sebeng Paman. Kadi rasa pabinayan. Kén sebeng Paman, kén kemiken Paman. Pabinayan saja antuk Paman ring Linggih Ida Blang. Tekén upetiné sané sampun patuh kén banyak-banyak. Ini becik. Yén apuniki kawéntenannya, ini besik ibu Paman Werda. Punika yang maseseneng punika ka jagat sisi kanan. Mangda sami trepti wiakti panjak. Ngaturang. Yén mirib, yén mirib, Werda sangsaya kaping beli. Nah, Werda masih nyelahkan kéngkén kanan, banyak posisi kangin autan. Pancen anak beli kadang Werda awi-awi autan. Ida panglas kéto beli ngraos, nyautin minakadi atur tiang. Nak kéto tepuk tiang, yén kéné sing rasa beli, cara sesengak negak demong, tau kencet beli belus, merasa mirip, kena tiang pengamal beli. Beli negak karpet sing kedemong, beli. Kok tawang tiang tuh sesengak. Pasing tiang beli, kapluk kén banyak-banyaké. Tiang orang kéné, beli orang kéto, mirip Ida Dwagung ke paricéda. Pasing kéto pejalan banyak. Aduh, Dwagung. Puniki sanantuk mangkin, mangda titiang lepat sareng adin titiang naler ring Cokor Déwa. Mangkin puniki antuk. Lédang Cokor Déwa mangkin nauhin ipun sadanapian duéné. Mangda ipun tangkil ka puri mangkin irika raris tetesan asapunapi pawilangan upetin sirip tami punika. Dadi sing kekeneh wantah. Wicarané ané mimpin puriné buka jani. Manut tekén Paman Agung, upetiné kejang koné katur ka puri. Kuala. puri, kasimun raga patut, kéngkén né, gelah bingung né. Yén sakadi puniki wicara, menawi sampun kemanten, silakan lintang titiang purun ring ajeng. Sané mangkin, ngiring cakepan. Pungkuran malih ngiring maseselah ring kawéntenan peti puniki. Menawi sané singsal, mangda parisolah. Mawastu napi sané atur-aturan ipun ipati, nénten rauh mriki ring gumi. Sané mangkin puniki. Ngiring beli kasarengin antuk ipun i paman. Ngiring cekap malih, pungkur wekas mangdané sida mrika ka sisi kami. Nah, kasarengin antuk tanda mantra dari mantra. Disubané kayunin dadi bisi teratur. Api kudiang bujaran masih kal sing berada. Ini suba liwat. Nah, teman. Wicarané suba liwat, tepang suba liwat. Ragatang mundur. Jani gelah ngutus paman. Gelah jani gelah panjang. Pang sing ulah laku, sing ada katur ka puri, suba malesan mah katur. Yén kétoang, yén apa pun ada di panjang laku. Yén sampun til wecanan Cokor Déwa, nitah titiang napi malih wau tedun mrika ka jaba puri. Dadi asul jiwa permanan titiang katur linggih Cokor Déwa, antuk saktian titiang latu ngajak Cokor Déwa. Menawi sané mangkin, sampun sida nemu gelah wicara duéné sané kapertama. Sané mangkin, mungguing wicara sané kaping kalih sané sida katur ring ajeng. Menawi beli kantun éling, duké riin beli masembahyang, kasarengin antuk nyungsikin beliné sané magenah ring jagat Dalem. Pacang nyikiang ipun minangan makakalih. Pianak ipun kasarengin déwi ipun ring jagat. Sané mangkin pianak punika ricikan. Disubané ada atur déwa betul-betul. Dadi maruh beli makletek éling. Duang dasa tiban ané suba lintang. Puriné ditu di gapura. Agung. Kerejep ban ratuné di matau. Wastu I Cening Ayu, Paman Werda, Mémé Abdin gelah. Sing karuan, apa nunggu apa sih? Ini awinan mapan uling cenik pamekas Cening Bagus. Suba kajadi pamayan. Lawan misikin ané ada di gapura paman. Yén ten iwang antuk titiang marna dang. Cokor Déwa. Arsa gumanti Cokor Déwa pacang jangkep Ida Hyang ring sesuunan titiang sané wénten ring jagat Déwa. Yadiastun kawéntenan jagat Déwa. Tapi kali lagi. Yadiastun wénten raja, sampun wénten pada wénten anak istri ayu ika. Ada, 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 ada. Ajining semah titiang sampun kenalan titiang. Mugi wastu titiang nénten kecatuan wibawan diri sami. Yén buat atur pamané, mula beneh. Nah, kuala di belanjani laksanaan kukudan buat. Yén mawinan. Mapan putran gelah Cening Bagus suba maraga tiwa, bin mani puan pasti lakar ngentosin ida gelah. Madep nata awerak di jagat kota. Yén buat jatuh kanan, manut tekén paman pang itu ida. Nah, ampura. Cutet jani pianak gelah putran Bagus lakar utus gelah nunas ajak. Aji, sampun ida taler ibu. Yan kadi asapunika baos, Aji sampun ida taler ibu. Minab puniki manut sakadi ten Ida Bhagawan. Parindikan patpat pabalih idup punika sami. Titiang wantah nincap ring sajeroning brahmacariya astana. Sampun jagi pacang nunas ajak. Yan sampun pituduh aji, yan sampun pituduh aji. Minab jagi titiang ngungsi sané mawasta ranang kami titiang. Luwih kadi mutiara liwat mandi tiang ucapkan lagi mabang sasa. Sila malih sang mati. Yadiastun wéntenipun paman wénten wéntenipun paman. Taler nénten suud-suud titiang ngrastiti bakti mangda Mangkin-mangkin dumun Ratu Déwagung. Rasa kagiat titiang miragi atur Cokor Déwa ring Ida I Aji. Punika wantah déwan patuté. Sadurung Cokor Déwa madeg agung ngentos linggih Ida Anaké Lingsir, patut asiki Cokor Déwa maajah-ajah dumun. Maguru-guruan Cokor Déwa dumun. Kekalih Cokor Déwa patut tedun ngasi panjak-panjak duéné saking gunung ngantos pasisi. Mangda nampek Cokor Déwa ring panjak-panjak duéné, tatkala nyeneng agung raris mangda sida nemu gelang bakti kalawan suécan Cokor Déwa. Punika déwan patut kenantian. Suksma. Sakadi baos Aji Déwa Patuti. Satondéné Déwa nincapang kagrahastan. Patut yén Déwa nglarang brahmacariya asrama. Sakéwala mapan pisaman Ida Anaké Lingsir. Semayan Aji Déwa kasarengin antuk ring sikin Déwa di jagat Gunung Kiri. Kasarengin antuk Ida, kalih Déwa, duwé saking jagat. Nah, sambilang aja. Sambilang Déwa ngaji. Aduh, paling besar. Yén nawang, saget di jalan Déwa kacunduk. Luir kadi madu maraup baos duéné sampun yang sampun. Pastika sangkaning pangenan Ida Sang Hyang Tama Kali. Sangkaning pangrastitin Ibu Tama Kali. Mugi wastu prasida labda karya sidaning don. Indik pamargin titiang kapertama lantas sajeg. Sané kaping kalih, mugi wastu titiang prasida kacunduk kalawan Yani Sang Wastu. Apa mawinan Aji salah? Ngutus Déwa nunas ajak. Nunas ajak itu sadurung kema jening ke segara. Ditu ada Hyang Maha Yanti, matur kama, ditu cening nunas ajak. Sangkan meled adi putra Déwa, satondén cening lakar ngisi gumi. Patut bekelin ragané Déwa, manut ke atur Déwa. Makudang galah aji ngebaos ring titiang. Luir kadi munggah ring sajeroning sastra tingkahning suta manuting bapa gawé nyuwun dunya pinang. Asampun akika yuntaran aji, asampun api kawangkenan ibu luir kadi paksi kelawan ibu. Mangda prasida titiang titiang ulun sakadi pamargi. Nah, pamekas, ané nganggon gegelaran ngisi gumi apa? Nah, asta brata. Katur prawitin Prabu. Aji peperangan, ané kabaos aji danurdara. Aji danurdara. Nah, sangkan ngisi gumi, gumi kéné udah nganggur palih anak ngajak. Yén sapunika luir kadi tirta sanjiwani sapunika. Titiang wantah jagi ngairing sampun. Mapan sané mangkin sampun makasami. Ngiring malih ring purian kénkénang. Sampun mamargi. Sadéréngipun mamargi mangkin masih ring Ida Betara Kawi. Ingetang masih. Sedoné Déwa lakar bilang. Nah, situasi. Malah pang sing sangkaning pelih cening majalan, tan nemu rahayu di jalan. Yén sapunika wantah katiwakan dening Dang Bagawan sapunika taler. Sakadi baos Ida Hyang, mangda prasida taler titiang nunas pamudian masih cerita. Nah, bagus dong, udah. Apa, Man? Terus, raja dalam, terus. Ledang, ledang, mriki. Jani kéné jaban mapan suba puput bebaosan Ida Déwa Agung, ané katiba kén adi kén beli, jani beli kangkil ka puri. Dadi mabakak. Kemudian yang tadi kén beli. Jangan semangat ketegangan beli bang malu. Yang kenyang, joget, kenyang, joget. Nuwaka rasa-rasa nyangkung lingkungan berdiri, sing katur mai ka puri. Nang medletek bener. Undangan Gianyar Timur. Ada Samprangan Selat. Bukit Batu, Tator, Batu, ada nak Rusia pesing. Dan bangsa udah utuh, no? Dadi beli salah tampi. Salah tampi beli. Dijané salah tampi beli, beli pian. Tujuh bedané ini ulang. Men kena beli. Sing tiang dadi nganggon bujuk, anggon siku kéné tiang kén beli. Yén, yén kanti siku majalan, kejengkel itu kena. Ya olas tiang ngidih kén beli nah. Yén ajak mapitung, apa ben nunas pican Ida Déwa Agung. Da isin né dini betén né penéh anu menéh. Pang dadi ajak ngraos, ngwilangin kénkén né patut dibedah. Yén beli nyalahang déwék tiang ngraos kéto, mapan tiang suba maan. Maan tiang suba adu ajeng kén juru raksa né madan Sedan Abian itu. Sing nyidang ngorén tiang kénkén benehné, kénkén pajalan. Suba ngerti beli. Oh, suba beli. Suba. Nah, ya suba beli. Yo, tolih pesugihan yang aku ngejali. Ada motor sangkan, ini budak pantai, gelah usaha, Bang. Nah, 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 tuh, dong lo beli jani, ngeraos kéto diap tiangé. Sing ja tiang kén beli, banyak-banyak dini di wedang puri nini makejang ngop kén kesugihan dia. Kanti meriah, tetrak kenyegel. Apa gegaén beli? Apa manadep gitu nih? Dadi maklar tanah di Bengkawang. Oh, maklar tanah. Nah. Sing ja dini ké dadi maklar tanah. Dadi maklar tanah, kata sing kéké beli. Kanti kudu negara beli dadi. Nah, ya kéto, dumadak, dumadik, Usahaan beli itu, ngalih pipis, ngalih pesugihan, ngaé kaluihan déwék pediki. Mudah-mudahan kau sing ada nak. Tadi cedok ke Dukuh Dengri. Udah dia berpesan ke Dukuh Dengri. Udah salah tapi ajak ngeraos. Asing apa aturan ring Ida Anaké Agung sing katampénin kanut wurda lantas mamudi riati kapin ngibet. Ah! Antos, apa males Agung jadi jeg braga, braga. Nenek malu. Kades apa kaku nih? Yén Pak Bupati sing mungkin kaku. Cuma nawang ya aku jujur.